Gana ibono mwancho muligereria ya mate ya mokuru ase kinyokeregia ekegogi eyo gotoka wanase wodi ya Magombo ase bunge lya Kitutu Masawa imeye kaunti ya Nyamira nigegendrete kolera konyorobo ene bwa bonyora ya nigagocha maega yo mobwenke yukonyara gotinde kuro iki yaita kubwatekana buna nigabeteka gotinde kwaseki nga kyobulimo ekikonyora babeire bakoenia no kweranigwa ase nkendu no bokolengana no mugambi bwense minigate una emerobeli bene negendrete kone kiana kinyagosira na ndase ntunde ya kabere agochi gotinde kwa buno mulikeito dipona sanya agotomanya ekero ya mateyo mugakanya gusira mugire magaki amuno mungino wa Sabina mugire egenderete kuligyo boene bwabo kurwa se serikali aso gutindo kurwa ku mwana mwabo gwikakwiraniwa enkendu mumuro yo minto nabasirete garware to burwaira abasirira tumbe wana abana ba minto bakaenda bakamureta bakamoeni sababu yagerete bari ko moeni no buri mo batebe tigungangu chubore ko beku ekoshoni ngana agore naoneretia abagori bagati ko beke ekoshoni na gikegerete buri mo bwari nge gutangunga muchiko bekerwe ekoshoni mumuro itaretu atororera mabira akonye familia yabagaka baito abande batantanire bajagire kwegambi boka muno mugako minto no mugotu ujagire kwegambi bweka konya kugamba para igoro ya mangana ya chandegete nduri korara nyumba bono igago tomeze chichaime imeji tomenya ta abande abana baito bonsi mbai bari kusukuru akie serikali etare ko esona nime anka eni kubuya ingaba na bangire bono isibako eni yango tutete ko moeni mugondo kwaye kubatekana n'ingusanano yarorekanire ase myake menge igoro yendemero nigo bono yaikire bakurara isiko ase ngencho busagani bogenderete koinekiwa asumuchyoywe oikabono yanyarire koirira ogusariwa kwebimeri ase megondo totisieranga ntorigo chikomoreta tumotindeke bakora asarie meji yaitoritangani bamana kumutindeka usibaje kumutindeka chinseitu erinda na into tuare obwamato buyana abamataba minto ntubamaje ntori kubuna kende abamate ko basoiri moyo bari bakoye guchibese abantu bako banga matango mochyo n'abagori bonsi pi bari side ya 15 na ubako ruchibese na ubako bakokorera abamuraba chichanga baje gusambe mechiye tukumetie ndurende buna bako na kubanga matanga yundu nduri kororekana igoto siareire isiko tomenyata isiko ntumenyetie kitu akarete ikebe bana abanyakenyoro na barato tebi kitokarete ikebe na ende kibago chikopa abangire bachikumuyi bakamana koreta bagacha mata igago yeko bakanachemete bakabekanse bono tuburirende ekitari kiorokera likilibako na goteba ngango chabali gotosamba omugambi omunene we location yu ya Magombo Fredio bae nigaine kiege korekyo asatebanga nigarobeire barasa enene litukoriankyo elianyare koine kenga omorembo beire ase amateywe asatebanga nachikoine kenga omubironyo gusira urusi wa senkendu asenchirengia nokurobeliwa kwa matangaye akorirwe asenchira endonge after mobile tindokoletwe twayurete mochari na inde ntobatu murobelio mamigo twarande barasa se kinurekyo twamunaishe community ne family possibly by Monday or Tuesday kobanga tole tumakoria agajirwe nyomba aini kuboye na masikani yaye komenta nayo ni gabule bamenyi bensemeywe kubwaze lichikorira ase serikali na gotika kurira ase amagokabo boigo ni gabule abantu bonsi ko babatohereru ekerobutukibu kubwatania e amateywe bogenderete yogote y'abantu ngamba kubulia seria mukononi mwao no yola atuko kuchibogendera beyond ilimambia na besheria ebokoregasi igo no tutaita abantu bamenyamo baiwana na inde unakubo gambe tuko wakiwa kara abantu bamenyate na village bagonya kumyoka na chinkabi kuripoteria egetaseni Kendezi TV kurwa se kenyero kia ekegogi kegotoka imeye ward ya Magombo imeye county ya Nyamira elitalia Dipon Asanya.